Sabinus. Baba, abeg, excuse me. Young man. When you call, you no see person here. Abeg, continue. Wetin happen to me last year? I no like am at all, at all, at all. I no want make e repeat this year. Baba, last year, all my friends, some of them build house, some of them buy car, some of them marry wife. Me, I just dey waka up and down, nothing, nothing. Baba, I no want make this thing happen to me this year, abeg. Okay, this year you wan make money? Yeah, Baba. Na we dey run am, na here we dey run am. You see this ring now I wan give you. Wear am. Anybody wey you shake, you don collect him destiny. And you go dey make money. Just like that. Na so we dey run am here. As I wear am like this now, anybody I shake, e don collect destiny, and you go dey make money. Oh! Baba, you get say. I dey tell you. Baba, you dey run am o. So wetin be your own problem, young man? Baba, so this, my guy. I no need, na me dey go now. No problem. If you work. No wahala. You go show love o. You go show love. I go show you love when I don dey collect. Bad guy. No worry. Make I get your number now. No, no, no worry, no worry. I go show you love. No wahala. Chai, correct guy. Baba, see, eh. See wetin? That my own issue now be say, I'm finished. My brother, you don finish already. I'm telling you. You no dey here when I tell am say anybody wey shake, say you don collect destiny, and you still get mind shake am. Something fishy going on. What? I shake am. No, you no shake am, you hug am. Ah, you for hold me now. How I go hold you? There are things you speak out. You for tell me. Make I speak out. Make I speak out. Chinekele. I know, the only destiny wey I get, wey I wan use take to do something now. They don collect the two of them. So what is the solution now? My brother, no solution. You go go. You are finished. You mean as e be like this, na only church fit run am for you now. Whoa. So you no get even na spare destiny wey person fit dey manage. My brother, you no dey. Ah, good afternoon now. How's the family now? My family, they are very safe. They no mumu the way you take mumu. I swear, I mumu ya o. I no wahala na. If you no bring that hand down now, I go turn you to yam. Come on, come on, come on, come on, leave here. Hey!